Уӕлахизы бӕрӕгбонмӕ Дзӕуджыхъӕуы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕй иуыл байгом кодтой Иван Бочаровы номыл мемориалон фӕйнӕг. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайӕг 1945 азы райста Советон Цӕдисы хъӕбатыры ном. Кадджын хӕрзиуӕджы аккаг сси немыцаг ӕрдонгты ныхмӕ йӕ размӕ ӕвӕрд хӕслӕвӕрдтӕ иттӕг хорз кӕй ӕххӕст кодта, уый фӕдыл. Хӕсты цӕхӕры Иван Бочаров равдыста хъӕбатырдзинад ӕмӕ лӕгдзинад. Бирӕфатерон хӕдзӕртты цӕрджыты хъӕппӕрисӕй бӕстыхайы къулыл ай у дыккаг ахӕм мемориалон фӕйнӕг. Фыццаг сӕвӕрдтой Токаты Асланбеджы номыл. Йӕ бон Йосы рӕсугъд хъуыддаг конд ӕрцыди сыхӕгты номӕй. Сыхӕгтӕ бафӕндыди афтӕ. Сыхӕгтӕ радтой фарста, курдиат, цӕмӕй нӕ хӕдзарыл бакӕной Йосы фӕйнӕг.